Laus kuv khwv tsis tau nplej ntau, kuv tau 110 hnab xwb. Ntawm no yog txiv Nkaj Huas, 34 hnab lawm os. Txiv Xaiv nyob rau lub zos Phais Dais Los Tsuas teb Npaus Lis Kham Xais na. Koj mas ua tau nplej ntau as txiv. Hais ob lo lus kuv yuav muab koj cim cia txiv, rau peb me tub me nyuam tau saib mog. Kuv hu ua Lis Xeem Hawj. Lis Xeem Hawj los? Tub Lis na, hnub no hnub zoo, xyoo los tas xyoo tshiab tuaj, nej tuaj txog ua tshoob ua kos, kuv coj nej los xyuas vaj xyuas tsev, txom txom nyem los nej los nrog kuv noj diaj mov, es kuv lub vaj lub tsev zoo li no, nej sawv daws zoo siab na, nej thiab peb yog ib xeem Hmoob os, yog Hmoob Hawj os, tab kuv cov tub tuaj txog rooj teb no, txog noj ib diaj mov, los xyuas vaj xyuas tsev, lub tsev zoo li lub tsev qub no xwb os mog. Zoo ntau txiv, zoo kawg kiag, zoo kawg kiag na, zoo kawg kiag. Zoo ntau txiv, tseem nco txog peb cov me nyuam mas zoo siab ntau. Nco nco peb me nyuam. Rov tom no ces yuav txhais muag xwb. Ua li. Twb muag lawm uas 14 los zoo ntau. Txiv Nkaj Huas Yaj yog ib tug txiv xaiv caw peb cov kwv tij neej tsa tuaj ua tshoob xeem Hawj, tuaj saib nws nyob rau ntawm lub zos Phais Dais, Kham Xais Los Tsuas teb na. Kuv muaj lus zoo siab ntau, cov no yog nws cov tub, peb kuj los ib yig tug ib yig kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua. Lawv ua nqaij ua hno muab peb tsoom neej tsoom tsav kwv tij neej tsa, lawv tseem coj lub qub neeg uas taug tau peb Hmoob qab soj tau peb Hmoob lw, caw neej caw tsav ib cim ciab peb caug lossis muaj tshoob muaj kos ntsib kwv tij neej tsa sib paub mas yeej caw los li no. Kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua kev teev dab teev qhua xwm txheej ntawm txiv Nkaj Huas los tseem teev Hmoob xwm kab li qub pob thaum ub na, tseem ua dab qhuas na. Yog li ntawd kwv tij neej tsa Hmoob hmov thiab tshua tseem muaj lub txaj qhua ntawm no, peb Hmoob ib txwm ua tos tais qhua rau ntawm no. Kwv tij, tab sis lub vaj lub tsev hloov ua tsev pob zeb, tsev ceb tsev cua, tsev kwv kib lawm. Kwv tij neej tsa, yog li kwv tij neej tsa ib cim ciab peb caug tuaj ua tshoob ua kos, tau tuaj noj haus tsham ib yig dhau ib yig yam luag ntxhiav luag ntxhi lom zem xauv npos, kwv tij neej tsa zoo siab ntau rau tsoom neej tsoom tsav sawv daws na.